haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami sainaing maau jono hila bumi oh aku haholongi toh maho boruni rajai serep ni rohami songo dainangi ikoko nama alam saut dia marjanjia duka sahadia asona gopuho saleleng mangolua holan Tuhan basah topui hol solas niroha nadi bagas rohaki sasadaho nahu haholongi rade maho majaloa ngagope rohaki laho mangalako gabe parsoduki haholong aku toho maho boruni rajai serep ni rohami songo dainangi ikoko nama alam saut dia marjanjia duka sahadia asona gopuho saleleng mangolua holan Tuhan basah topui hol solas niroha nadi bagas rohaki sasadaho nahu haholongi rade maho majaloa ngagope rohaki laho mangalako gabe parsoduki gabe parsoduki gabe parsoduki
senanjono tulang bumi bawa sampai kau tuho pasat holong na di rohaki dahasian jangan dong na songoko na satok tong pasonanga tu dia tu si doa dan boy now si ako ramahitang na dua ramahita sa lelenai. Duku tada hasiaku Dino hati senanjono tulang bumi bawa sama ikong tuho pasahat holong na di rohaki dahasian jangan dong na songoko na satok tong pasonanga tu dia tu si doa dan boy now si ako Ramahitang na dua ramahita sa lelenai. Aha pera masa ahorong iya sadara hatahasian aha pera masa ahorong iya sadara hatahasian jangan dong na songoko na satok tong pasonanga tu dia tu si doa dan boy now si ako Ramahitang na dua ramahita sa lelenai. Ramahita la dua ramahita sa lelenai. Sa lelenai. Sadarion hitana dua majalo tada ni holongi rap mangudukan hatatan tung sosirang hitana dua holoki na tubusian rohaki holong mido nama calowi sadamahitana dua mulai yon rodi saleleng nile
hati do puji-pujian menipasa rohana sarohana Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Didengkan di basam dihami Tuhan nasuha-suha terdakar kami dekoro dihami air baso. Takas do Tuhan di botoho di tikyon jenak buru nami iman lain nami di neng burhat tu gereja neng majalo pasu-pasu pada masa ribio ni marhide-hide bangunan di huriam. Tuhan bagi mangele kami ko asaho na mamake panita nami manang bangunan ni huri tao pasahat pun pasu-pasu Tuhan bangunan ni bangunan nami. Tuhan agia keluarga lengkap keluarga lebih bahagia lain nami mereka yang paham nasa dulu Tuhan oh mana memasukkan nafas satu pas ini mulai nami asal dia keluarga si dulu atau nama iu nah dua semuanya Tuhan untuk terpampung lawan atau masih orang yang Yesus Kristus Tuhan baru dengan kami jumlah kami satu gereja Tuhan bisa lupa Tuhan asal orang lama tahu pimpin dahulu asal juga kami orang masyarakat asal dapat dihami yung teman-teman yang lulungan kalas kawan teman-teman kami itu masih manfaat puji masyarakat panaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. Siang unang bisay isang siho di holok gitu naik kokoro ujung ni perjalanan ni cinta ki sasudena uli odona marga dia narumiko dingoluki dan perlu si dalia dia di bagasan air stadion lima manggul honanak dot bolon prijatan di nanai majalo pas-pas bagason nasida stadion jalan nga tapak kita main pukul mengaduk lau pasahaton pakso pauta juaro pada bahkan alam ini tapak ibu marohatan mare di mahita. Kamu maham beliau di warna mermulia bantamu puji-pujianna dok kamu madok debata tung nasokal dua kapa bahenamu
Inadi pun digugum ikon masuk batu huak kamusum. Ikon lihat portibion tahe masuk batu husugut. Jala mangedehon ho, mangedehon ho. Nunga di pau baikana lauti gabi mahiam Magdalan patjo bangsona manalipari batangai Malas merau haruna sida ujui mida ibana Matua ibana mangarajai malkehiti hakuku undai Sai mangamanapi do matana tuak ka bangso Asa unang ipagi jangan kapan unturi dirinya Ujima de batanami hamu aliak ka bangso Jala patu bege hamuma suara puji-pujianna Ibana mapan hosakta maguru Jaladang diluas tota tersilandi jauh-jauh mahita saling. Amin. Idamadin ganay dohot sonang nay. Molo tungkumu sahudulan akan nama hakamanang. Songonapur ni Hermon nama bauta kaduluk sio. Edisido di berbagai jauh pasu-pasu. Hamuduan sangat rudi saling didinda. Idama ujima Jahuba sudi hamuali namoso ni Jahuba hamuali akana jongjong di bagas ni Jahuba ganupari sai haleluya matangiyang mantap ale Tuhan di batana manami lagi banbagijak odo nama ngaturhon pardoan sari teori Idahodo dengan namion nama sakap naik parbagas jalan arodo nasida mabido pasu-pasu atau setatap manasida di bagasana sineokam pasu-pasu jalan arodo manasida martehite pakkahologi rajai manasida martehite torti parbagian asa mamuka jalan arujung di bagasadane pardongan sarepeo nasidei tangihon matang yang namion ala asi dohot olo biroham. Amin. Selamat hari Natal bagi kita seharusnya. Di las merohata inaro Kristus Mesias Raja. Nau tapi sangkon nau tau lepur di banyak perayaan Natal. Langsung manang pacak konota di las merohata di bagasan hari sedarion.
Ima di anak dohot bolu Yata, Leonardo Margasi Tumorang, dohot Wana Rito Marta Adelina bolu Simopi. Di nama jalo pasu-pasu pardongan Sarabio Nasida di Bagasan dari Serayon, Alane di Namunga dan Dua, Hatani di Batak. Lako paborato kamunatu pardongan Sarabio Mudai. Idok somono. Aikon di Bagasan lasmiro kamu boka. Jalan di Bagasan ada mion kamu pataruo. Sungguh kamu akan berangkat dengan sukacita dan akan dihantarkan dengan damai. Yesaya 55 ayat 1-2. Nama Ehon Pos Merokan. Teluatongan bangsa dan nasyana. Lima bangsa Israel. Di nama Tuhan nasib Yasmerokan di Batan, dohot di lingkan bahasa di Batan, masih hol nasib Yause, mula Tuhan Dio nasib, soal bangsa di Batan, nama ingaton hutan nasib. Aradido di lulu dohot di sihol Merokan nasib roh suara sukacita, roh suara lasmero, nama ngapoi nasida, pabuang suara panurirangon, nabila sangat melewati masjid panuriran di saya, do di Bagasan lasmero kalau nasida muste, jalan Bagasan ada meon, pataron, tu bona masuki. Tu ingat masih. Itu bangka dirinya bodoh si hobi. Tu di Bagasan perjalanan, atau di Bagasan pembeli di bodoh si Gadopari, adong do nanai si agota jujur. Adong do nanai si dumdumota jujur. Alai, tengah pada sudi jauh mampu bagaimana cara untuk pencapaian tersebut? Mengatur cara lawan tunduk siap budi, dohot si tujuan. Oleh kalau ada sudah tujuan negeri, mana pesawat berupani, ada untuk mengarahkan nasida, asal buih nasida sangat tujuan. Asal buih nasida sangat tu si di Bagasan seorang hero. Pasti ada kompas sebagai arah penunjuk jalan. Sesungguhnya dalam kali ini urinasi dari jauh mana? Tapi ini udah luar di jalan. Kalau orang tak kasar, kalau alamat, saya ngarok mari jaga di met doa kanan. Atau kamu majolo hatan di Batang, tari mo turut ni pardongan Sarabio ni halak Kristen. Tung ditopa di Batang jolo mai di dokibana ma dan dengan sasada baru tujuh, kubaiba di bana sada buru-buru pangurupi di ibana, bahkan aku menjadi dok Tuhan Yesus gan na paulak konanolina ia soalani nama mainan na para koposado pangalah donang nama buat nasudari atau na pinadung di Batang dan jadi siramun ni jono
Sono doa tani di batatu bawai. Hamu akabawa ngaholo di hamu mapan di hutamu jadi. Sono Kristus nama kaholomi kuriai. Jalan mengalehon dirina humokosa. Unang buruk kamu dopak nasida. Ikon matroha hamu madongani nasida. Sangat baik kamu nasida. Sono panian di hamuluan nasora sudah. Dumi songono hatani de bata tuaka buru-buru. Jolo yaka parpuang mabawa nabi songon pangoloina di Tuhani. Ai bawai do ulu di marduhutana songon Kristus ulu di kuriai. Ikon motor porman toman mardongan halabohon dohot ha menakon litotni. Parang ini buru-buru. Iman harga di julu di bata, dohot di julu di jorma. Atau songonakan nama parang pun hata di bata mahamu. Simolukon para sineruhau, dohot habasaron, dohot haserepon yeroha mahamu. Masih pawunian mahamu, dohot masih asia-asian, saluhut riting miroha. Murut rimas panunggahion dohot pangit cahyoni dauma sian hamu alai digijang ni saduhutnai masih haholongan mahamu ai ido rahut-rahut di nasum dengan tumidame nasiat di bata ima mangarazai di bagasan rohamuna jala saduhutna binahimuna martihitehata manang pabahenan totong mai balipehite goat ni Tuhan Yesus asa ibana mangarasai rohamuna dohot ulaumuna atong ngani piti hamuna dua hata ni debatang tarimot tu hidup ni pardongan sari peoni namanu kumau manjumur di huali pamuli Leonardo Situmorang. Kalau doa maka jom-jom di juru ni di bata na uboto salhut do di juru ni dongan na pumudison na di pangduruhando si Roito Marta Adelina boru si Hobi na miririk mon gabe do mamusarite kalau doa maka holong ibana sian nasa roham do mangundakon sian nasa gugum Uhud marparangehon parangina bagi Arab dohot ibana naolo dohot mangat juaju dohot agaliuna tumusura humurang parangena jalan sotupa paulahom manang tari konomu ibana paima disirang kamatean kamu sugut molonam sadaroham mangoloi saluhutnai dokma kolo Nama kumalban di Hualina, Roito Marta Delina Borusi Hobi, Niririt ni si Leonardo Situmorang bahen donganna saripe. Nauro doho maka dongcokon di juru ni di bata na foto salubut. Do di juru nya kadongan na putison. Na di pangdurohando si Leonardo Situmorang gabe sinodukmu. Olo doho maka holomi banasian nasaroham dohot mar pangalahon nature maradohon ibana dohot mar parangehon parangine badia bahwa halaki isteko jalan sotu pamahilolo manang tadi konomi ibana paima disirang hamatean harus sugut mulu daun sadaroham mangulu salhutnai dokma olo Naposo di bata dua mabuah hatana tu kama jadi buan di bata ama anak roton di perbagia dua macam kena pengaruh di bata terjadi siram lucu. Di pasu-pasu jalan di ramut itu kan di bata. Di sontak kontuban di bata menghubungi kami jalasi marokana di dopat kontuban di bata menghubungi jalan pasar on madamena tutot ilmunagi. Amin. Sudah
satu ketua pengadilan orang Malaya selamatkan siapa Doi dilukan non kor ke keluarga di Mahatani di Batang ngatas surat di Bibil Taun disodori punan hatani di Batang sian panopau sahatu hadu ada dabuni jama tu dosa baru musi hadu tubuni Yesus doa na penjual kita do karoron harta na penjual liwan ima di surga subhanahu. Jadi di hamuna dua kodohon muna do molo kami do aku saja ko jahuba do dongan nama. Jadi oma obdulan si leo ni kuliah di hamuna pakai hamu mau songon pedoma muna di nomor keluarga asa dari keluarga si puji batam songon siang kami siang perhalan ni kuliah do sekolah. Tuhan
pertama namin na di panwagitan, bodo haruan ni saluhut, sedulur nalingan doon nasa ulibasa na malutus. Upasat kami masyan na nilihon mito kami pilihan na mito ho. Sa jalo may kape uap na hutus di julong. Paso-paso may jala ramoti, asa upahasya kami pilihan on. Pati gulo na rajom, dito matongan ni kuliah. Dohot di portibion. Buhay maruhanan martehit atau din. Asalam tadahami budang di sedolong itu kami. Asalam kirkir kami madoh mulia itu ho. Martehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tapi tamadok di tangiang aliyama nami. Aliyama nami dari kita. Saya nabi Tuhan. Saya orang kacau. Saya orang kami pada semua semua dari sana kijang. Leo kami sudah melakukan siapa. Siapa sana semua pada sana. Yesus Tuhan dalam dosa Tuhan. Undangan itu ikut pengujian. Baru kami siang ragu. Asih rohani Tuhan dan Yesus Kristus. Kolom ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran di para bagi ama. Madongani hamu. Amin. Shalom harus wanita salukan. Anggiat ma dewi keluarga Kakak, kakak. Kakak. langsung menerima di hamil Siapa kamu tinggal deh? Hallelujah.
kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolongmu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolongmu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu.